ne program. Anui bau kieme chambe sa mak ta, unity tew ga te, kale kale ga, idu ta. Society ge ze, students. Giri kena am da da pora. Ai zeu ga ze anui sua senior ne, a tewkeu ze bam ze. Ram ne tew ku mak lei na anui ze, namai ga kang de, i be ngau de ra mak ka. Leu lei ze penui ne, penui lai kai ze, penui hangge mâ du. Adi, kemung saming ne, Robert ne, tew ku de. I NLZSU gu research secretary de. I gu member ramme lau mi suma ga le ngau tau ma ga. Akum sini lam gu information secretary de. Secretary ramme. Age tew dege ngau kan da, sa da, ka gun da. Za za, ka gun da, ka kum gun da, wang ko la. Ale za za, ka kum da, ka kum da. Ka la me de, ibu sie. Get together cum picnic program. Tei ne lei su. Anui tei gai lu ze. Tei ke interaction. Ngau dau ze. Student ne, daigum bam mei. Student ne gu role kau mei. Anui kau tei ze ne. Anui pe ze, i ra mei. Student gu duty ze. Ai mana, a pau tei ze. Bam ra bam gene wang ru ai ra kanang da. Ka wang ru ai mak ze na chi chi ra. Mai gum ka ru mai ne, student gu role, kunung ka sa ke gum ze, student kat tu wang ba tak ramme, zai union anui dai gum ta te ze bam mei, chipau ze sa re, sa le ai ra kanang gu ziegene, chuna Zeme ze, Nagame da, zai Nagame kang gene, Zeliangrong da, Zeliangrong gene keu dei ze, Zeme Liame. Foundation Day a, tew ze bam da. Anui, Botanical ting ka du, anui de, tew rangge program, tew ai, officers tew lu, retired lei tew lu, zai, makdam na, ke penui gu placement tew ze, miki, pram tei hangge ka tew tat, ZSU kane nangnui ringti lau, zera ringti lau kane ZSU, zera ne? ZSU! Ringte lau! ZSU! Ringte lau! ZSU! Ringte lau! Ringte lau! ZSU! Ringte lau! ZSU! Ringte lau! ZSU! Ringte lau!